Oh, ndiyanibulisa babukele egameni likaYesu. This is Pastor Bathanda Cwase. Again siyanamkela apha kwa-Reason to Live. Ngenhlahla nangebhaqo ndifumene umfundisi namhlanje esakhwela iplane enjalo leqa. Ndithi hayi noba uyahamba mfundisi ngeke ungagqitha bestudio. Since besine conference ebinkulu ke kule weekend esisuka kuyo. Yes, okanye kule high weekend esisuka kuyo. Yeah. Then mfundisi khakubulisa man ababukeli nje usasuzazisa nozazisa ubana ongubani wakwabani uphi ngoku. Yes. Ndiyabulisa kubabukeli bonke emakhaya egameni lenkosi Yesu. Igama lami ndinqaphelani ngokwasifungo ifani sinisiwe nomntwana kaNkuluNkulu. Ndizalwa ke kwilali zaseNdakana eMqanduli eEastern Cape. Ungawazi uMqanduli ungapha ngaseMthatha. Okay. Ngokuhlala ke okwangoku ndihlala eJohannesburg in fact eGauteng indawo yase Kempton Park. Okay. Amen. Likuphethe kanjani kanti eGauteng ngasosubalisa apho kuloo ndawo? Ndiyakubona umuntu omsebenzi kaThixo oqhubayo apha kwelacala ngapha. Zihamba kanjani izinto kwelacala? So far so good. Andinanto endicomplaina ngayo. Kusemnandi eGauteng. Okay. Nangona ke kungekho lula because xa ufika endaweni especially xa ngumfundisi kunemfazwe enkulu serious especially spiritual because you deal nama-demon, deal nama-satanist into ezininzi zobumnyama. Okay. Because uyokwenza umsebenzi okhulula abantu bakaThixo so iba imfazwe serious. So ndingaze ndithi ke ndisazibona njengomuntu osehlathini olwayo. Okay. Kodwa ke so far so good and complain usemninzi umsebenzi odinga kwenziwe eGauteng when it comes to indaba yemvuselelo. All right. Ndifuna siqala apha kule ndawo ngoba kunombuzo othi qatha nje apha enhlizweni yami. Before sibe siyangena kule topic endihalela basike sithethe ngayo namhlanje. In fact yiyo yonke le topic esithethe ngayo nalena. Now that uyoqala umsebenzi ngapha eGauteng, ndiyahalela man. Okay, undibeke ezingqondweni ubana like nomnye umuntu ohalela into bana ayoqala umsebenzi kwenye indawo. Zintoni onake umntana okazithandazela okanye athi watch for okanye into ezinjalo. Ubushumayela ke kamnandi kule conference besikuyo wathetha nangendaba ze-gates zendawo. That indawo nendawo ine-spirits zakhona. So just nje ukuncedisa nje lamfundisi okanye lamzalwana ocinga uqala umsebenzi nokuthi angalumkela ntoni okanye zintoni angathandazela zona makefika endaweni nento ezinjalo nje. Okay, okokuqala phambi koba uhambe uyothi ukwenza umsebenzi kaThixo akuthume wona. Step number 1 kufuneka usindiswe. Okay. Step number 2 kufuneke ube nobizo. Step number 3 kufuneke uthunywe ngoba kunomehluko phakathi kwe-calling nokuthunywa. Okay. Ukubizwa nokuthunywa izinto ezimbili. Okay. So umuntu obizwayo akakathunywa. Okay. Usabizwa, that's why noMoses wathi uThixo xa ethetha come to me. Then xa egqiba bese sithi ndiyakuthuma kuFaro. So ke ngoyibaleli kakhulu ke xa ubiziwe uyazi nendawo othunywe kuyo. Okay. You understand? So that ungafiki kuloo ndawo strugglisha okanye ufike ubetheke. So enebalekile kakhulu ke kukusindiswa, kukubizwa nokuthunywa and wazi nendawo othunywe kuyo. Ungathi uthunywe eKZN ubheke eCape Town. Ustrugglisha eCape Town. Yebo. So ke enye ebaleke uzodlula zonke izinto ukuthandaza. Okay. Kubaleke kakhulu ukuthandaza nokwenza sure ukuthi wena nomoya ngcwele nala relationship like i relationship yakho nomoya ngcwele is very strong because uya endaweni apho yolwa khona nemimoya because imimoya ayizukuyeka kuba ufika ukuthi take over i-territory because iyazazi ukuthi in charge of lo ndawo leyo. Now ufika ukuthi uzothi take over so izaba imfazwe serious. Okay. And xa usafika uzayiva ukuthi hey imfazwe serious. So ibalekile kakhulu ke lanto yokuba uzazi ukuthi ndiyolwa imfazwe serious. That's why ndiyigxinisa la ndawo yoba sindiswa lazi ubizo lwakho zazi uba uthunywe phi nasebantwini abanjani nale ndawo othunywe kuyo ufike uthandaze kakhulu umoya ngcwele uzokunceda.
Okay. Hayi ndicinga uba uvile ke wena mntu onento ekushisa engathi ungahamba uyoshumayela kuloo party leyo sivakele. But ke ndiyafuna ke mfundisi izii-topics ngee-topics kwaye sozibalile ngoko. Kodwa ke ndirhalela uba ke sileqeleni itopic elapha ekugqibeleni ethetha about i-prayer and having intimacy with God and la relationship nje nomoya oyingcwele. Kahle kahle into endiyirhalelayo namhlanje ndirhalela ukuthi singabazalwane ke sikhule la relationship with God yabo. So kakuze ke ngokuthi umuntu uyikhulisa kanjani laa nto leyana yokuba abe nabo budlelwane okanye into enjani. Take me there yabo, ukundithathe nje uyondibeka kulaa ndawo uba ndenza kanjani ukuze ndifikelele phaa, futhi xa sendifikelele phaa ndizawudibana nento enjani phaa. Okay. Okokuqala umuntu uThixo umbiza ngeendlela ezintathu. Okay. Anduzudlula ke kwezintathu, ngizothetha ngezi zintathu. Eyokuqala ubizo lomuntu lelokusindiswa. Okay. Ukusindiswa lubizo because uma ungasindiswanga uphila nje impilo yokuzithandela. Then kwafika abashumayeli bashumayela bekubizela kwinkosi uYesu wasindiswa, walamkela ubizo lokuqala. Then kuzoba nobizo losibini, ubizo lokuthandaza. Okay. Xa selusindisiwe umoya ingcwele ukubizela emthandazweni. Isizathu soba ekubizela emthandazweni ufuna ubuilda ubuhlobo, a relationship nawe, a very strong relationship naye. Ngoba from Genesis to Revelation bonke abantu esibabona has it was in the giants of faith. Okay. Or Adam, Enoch, Abraham, Isaac. Libala yonke iBhayibhile abantu abavele eBhayibheleni ngabantu abaya ngokweproof yama records ukuthi they had a strong relationship with God. Okay. uAdam wane relationship strong noThixo until uhlukaniswa sisono. uNoah wane relationship strong noNkulunkulu. No Enoch ngababala bonke. So lubizo lwesibini ukubizelwa emthandazweni. Okay. Before ufumane ke ubizo olule assignment yakho ololo lokugqibela. So ngizofuna uxela ke kwelesibini engicinga bafamba wonke umuntu ufamba angene kulo egameni lenkosi uJesu waseNazareth, and olwesibini ubizo lugcina olokuqala nelilo sithathu. Okay. So how to build a relationship with the Holy Spirit? Okokuqala ndizawuthanda uba sireference ngoYesu kuba uYesu is our standard and we learn from him and we follow him. All right. So okokuqala xa umjonga uYesu in fact andiyazi ke noba kuba ndimthanda na not just kuba engumsindisi but indlela nje ayiyo uYesu ndavele ndamthanda ndafunda kuye izinto ezininzi. Into yokuqala endayifunda apha kuYesu into yokubana uYesu was very strong. Beside abantu abaninzi kwicala likaYesu bajonge icala le-miracles, power, anointing, nayo yonke imimangaliso wayenza nokulandela kwakhe ngabantu. Laa nto leyana ayikwazi uba ingenzeka ngaphandle kokuthi ube ne-relationship estrong nomoya ingcwele, especially xa ungumshumayeli nyhani oshumayeza abantu ukuze bahambe ongena phi ezulwini. So ke ngoku okokuqala into endiyifunde phaa kuYesu umuntu owayevuka ekuseni abantu besalele. Itsho neBhayibhile every day wayevuka ekuseni abantu besalele ahamba uchitha ixesha noThixo ethandaza efellowshipa nomoya ingcwele before aqala usuku lwakhe. Wayengaliqali ngokuncokola nabantu, wayengaliqali ngeengxaki zakhe, but wayesazi ukuthi I cannot survive a day ngaphandle kukamoya oyingcwele. So wehamba afika ohlala khona entabeni, xa efika pha entabeni ayethandaza kezo hours thandazayo bancokole nomoya ingcwele until alu-own usuku. Because indlela yoku-own usuku ulu-owna ngoba unala relationship with the Holy Spirit. And once wakwazi ba wathandaza wayiva ipresence kaNkulunkulu uthi ungena phakathi kwabantu uyaziva ba i-atmosphere iyatshintsha because uthwele uThixo nala relationship. Uyakwazi uyiva ivoice yakhe ukwindawo phakathi kwabantu njalo njalo. So when you start your day with the Holy Spirit, especially xa une relationship naye, you sacrifice because into engekho lula uvuke ekuseni uthi uyahamba uyohlala noNkulunkulu uyothandaza. So nalende relationship ke nomoya ingcwele uyibuilda pha emthandazweni and idinga umuntu ozothini ozokwazi usacrifice. So noYesu ke wayethe qala uhambe eshumayela esenza into ezininzi, as a result uNkulunkulu wayevele enza imimangaliso, enze nezinto ezinkulu ezibukwayo. Athi xa egqiba uYesu uqhuba imvuselelo emini nasemalanga ebusuku aphinda ahambe ohlala nomoya ingcwele
yebo baphinde bahlale kuncokolwe kuthandazwe kubo ilondo leyo nasekuseni akathi izolo hayi umoya engcwele undincedile kwakhonzo kwaba mnanzi wenza into ezinkulu still iyona nto uYesu wayengayicompromise irelationship yakhe nomoya engcwele wayesenza sure and xa umjonga uYesu umfundi ufumanise into kubana waye prioritize i-ministry wayeprioritize i-relationship yakhe nomoya engcwele more than i-ministry because wayazi ukuthi kwa i-ministry izalwa yintoni yi-intimacy izalwa pha i-ministry izalwa pha i-vision yonke into izalwa pha kwi-relationship onayo nomoya engcwele yes zinamandla izinto esozithethile kangani into bana ngoko ndiyaxaka uba ndibheke kweliphi icala ngoba kwazona sezinamandla no as wena ke ngoku ungumzalwane ndizaqala kwela cala lobuzalwane before ndingene kwecala lobufundisi nam ungayivelela amacala omabini le ndaba lena how did you build ke ngoku wena yakho ke nge-relationship ndilivile licala likaYesu nabo bonke abanye abamaqhawe so that siyithathe laa nto leya siyibone ngathi kude siyizise apha ke ngoku so as ke ngoku futhi ubuild i-relationship yakho nomoya engcwele wena kwelakho icala zintoni into wazifundayo nowazibonayo ezasenza ke ngempilweni yakho ndiyafuna nje siyizise nalapha kuwe ke ngolaa nto leya. Okay mandiqale kule ndawo ethi mna after ndiye ndasindiswa ndamkela uYesu ndakhonza ndithe after ndamkele uYesu ndanento ethi ndifuna uba serious kakhulu ngalento yokusindiswa because ngazange ndakhonza ubomi bami bonke ndivele ndasindiswa nje so ndanento ethi ke since ndingena kule nto yokusindiswa ndifuna uvele be serious kakhulu and as a result abantu endandijomene nabo abangasindiswanga bandikhuthaza zange bandixeke bathetha amazwi bathi hey mfondini xa uthi uyasindiswa funeka ube very serious ungadlali ngoba sibabonile abantu besindiswa after besindiswa bavele babe worse so nalo mazwi nami ndawabamba ndawagcina so after sendisindisiwe ngoku ndaqoma ndifuna ba serious kakhulu and izwe laleselindibethe kakhulu ndingesenamdla kwizinto zasezweni and then ngoku ndaba so inspired xa ndifike enkonzweni ndibona indlela abantu abathandaza ngayo ndibona indlela abasetyenziswa ngayo ngumoya engcwele abantwana Sunday school i-teenagers abantu abatsha otata bona hey abantu indlela abasetyenziswa ngayo nguThixo qha ndiqomba xa ndiyibona mina ngamehlo lento le ndiyayibona nje into elula kodwa xa funeke yenziwe indima yenzeki so ngoba iyandityi noba yintoni imfihlelo ebangela umuntu ashumayele kangaka ebangela umuntu athandaza adakhale omnye unestamina zokuthandaza for many hours kumi 5 minutes sendikhathela ndiyazi ba ibangelwa yintoni so I was so inspired indlela endabona kuthandazwa ngayo yaqala yavuka apha intshisakala ba lento lena ebangela abantu babe powerful kangaka ngumthandazo so iyavele yaqala nje kanjalo and as a result kunamantombazana amabini endake ndavumya umama ewancoma esithi lamantwana aba bayathandaza bazile ukutya oma 7 days bathi bephuma ku7 days fasting babe ngenenye 7 days fasting bayathandaza and nyani ke enkonzweni abantu babona xa beshumayela hey bashumayela kakhulu ngathi imfihlelo ipha ekuthandazeni so yaqala lapho namana ndingumuntu omane uzithandazela ndedwa njengoba ndiyozithandazela ndedwa futhi ndingazi understand kwa into ethi building a relationship with the Holy Spirit ithandaza nje mina normal even ke nomfundisi wami wayefundisa kakhulu ke lento yokuba ne relationship nomoya engcwele ne testimony zakhe ke manje ndizifunda manje ndibamba so ndathatha into zifundiswayo ndathatha nento manje ndiziva abantu bengqina ngazo ndadibanisa ndenza ndavela ayibona seyizenzekela no even though ke kungekho easy xa usaqala because iflesh yasokolisa inyama ne responsibility into ezininzi that's why nsithi into yokubuild a relationship noNkulunkulu it needs a sacrifice ixesha lakho sacrifice zininzi into ezifuna attention yakho zininzi ngendlela esisimanga abantu bafuna attention yakho social media ifuna attention yakho family ifuna attention yakho uSathane ufuna attention yakho distractions zonke zezo zifuna attention yakho but ne voice kaMoya Engcwele izabe ithetha kuyisithi I miss you ngase ningahlala nawe sincokona so kuya depend ukuthi yeyiphi wena kwezinto zingaka ozoyinikeza attention so it's a sacrifice to build a relationship noMoya Engcwele. So now that ke ngoku so uqalile ukuthandaza andiyazi ubu comfortable kangakanani ke ngoku ungena kuleni ndawo ukuthi now that so uqalile ukuthandaza and waqhubekeka wathandaza futhi usingena le fastings zakho
zikhona izinto mhlambe owazibona ziba lutshintsho ke ngokapha kuwe as you continue to pray and seeking umoya engcwele ne relationship leyo yakhe nokuthi ke ngoku ezo zikhona ezo zinto ezo zinjalo mhlambe zikhona ezinye zambulekayo ke ngokwapha kuwe into enjalo nje ndiyarhalela ukuva ba ubomi bakho butshintshe kanjani now that ke ngoku ungena apha kwinazeke kwindaba yeprayer. Okay, andifuna uxoka mna i-benefits zipha. I-benefits zensindiso zonke ziphaya. Okokuqala into emnandi ngokubuild i-relationship nomoya oyingcwele. Yes. Mhlambi ke omnye umuntu ingavele ibe nzima lena ba how to build a relationship nomoya oyingcwele. Omnye aqoma how to build. This is how you build a relationship nomoya oyingcwele. Step number 1, you build a relationship nomoya oyingcwele emthandazweni. Okay. Kanjani because nendlela zokuthandaza zininzi even though ke singazugxila kulonto. Zininzi nendlela zokuthandaza. Okokuqala, you cannot build a relationship nomoya oyingcwele ungasindiswanga. You must be born again. That's step number 1. Step number 2, when you build a relationship nomoya oyingcwele, umoya oyingcwele uyafana nomuntu. Uyathetha, une-voice, unomlomo, unamehlo, uyabona, unenhliziyo, une-emotions, and uyayithanda i-attention. Okay. And uyayithanda lana ba uchitha ixesha naye. Even noYesu lonzo manje ndireference kuye. Okay. Yabo. NoYesu lona ba uyamqaphela into kubana abafundi bakhe babede bawumkhangela entabeni. Bathi njengoba uhlela lapha kugcwele lapha ezantsi abantu bafuna wena. Okay. Yebo. So ichaza ukuthi ke into emnandi lento okuhlala nomoya oyingcwele. Kunendlela endingayazi bandingayicacisa kanjani noba ndingayicacisa kodwa node ndifike lele until umuntu ade ayenze practically yena. So that naye umuntu azokwazi bathini I experience lonto. La nto ohlala nomoya oyingcwele number 1 uhlala nayo uncokole. There are times apho uthandaza khona kakhulu Father in the name of Jesus njalo uthandaza kwemithandazo enjalo kukhona uyusehla because nemithandazo ine levels zakhona uye usehla njalo uthandaza kubakho la ncasa ebasenhlizweni bakho babumnandi bakho lawa amandla wavayo lanti imnandi oyiva apha emthandazweni iyayikhula ke from low level yokuthandaza ungcola to a point when ideni ikwazi balincokole nomoya oyingcwele ude kube ngathi uyamva khona umuntu ohlele apha ecaleni kwakho othethayo ude umve nawe ude respond. Sometimes xa umuntu ohlala kakhulu nomoya oyingcwele uthethe nangevoice le yakho yayibo udumana uncuma wedwa umana uhleka wedwa because kunezinto ezininzi ezitheni awuzithethisayo and umoya oyingcwele xa esakudonsela ukuthi ni build relationship uvamile ukutsala ngezinto ezikwenza uve kamnandi. Okay. Indawo ziva xa uhleli nawe zive ndi comfortable ndi safe and uhilishe kwizinto ezininzi because abantu balimele emotionally kwi feelings enhliziyweni engqondweni balimele ngendlela ezininzi. So the more you spend that time with the Holy Spirit ethetha nawe the more ekuhilisha nakwezinye izinto. Okay. That's why is the comforter, he's the counselor, he's the teacher, he's the helper, the guider. So iba ngumsebenzi wakhe naye eyenzeka kula relationship athi hayi njengoba wadlula ku 1 2 3 4 5 6 abe nendlela akhilisha ngayo phaya. So iyayikhula step by step into oyenza every day. And naye uyakubizela kuye because uyakwazi ukuthi sewuhleli nabantu noba nibukela iTV nibaninzi umoya oyingcwele silathini akubizele phi la ndawo yakho ebanihlale naye nincokole kube njalo. Xa ubuilda ke relationship nomoya oyingcwele uxela yonke into hayi endaweni ethile kodwa wenza kakuhle hayi phaya awuthethi kakuhle uyayiqapha indlela othetha ngayo bayikho right hamba uyolungisa lonto leyo umzalwane ubani ukuthetha pha kanye ujoke ngento ethile imlimazile lanto noba khange eze kuwe la mzalwane azothi hayi ndilimele endaweni ethile but umoya oyingcwele afika azothetha kuwe xa ufika kulamntu uvuba ndimlimaze nyani lo muntu lo because xa sisiya kwilizwe lakwamoya there is nothing hidden in the spirit, everything is exposed kwilizwe lakwamoya. And xa ungumuntu ke ona la relationship nomoya oyingcwele uphile emoyeni yebo you can sense everything noba sewulimaze umuntu ube ungaziqondi ukuthi ulimaza umuntu umoya oyingcwele yathini uyakubonisa. So ininzi into eyenziwa ngumoya oyingcwele man ubomi bomzalwane bupha. That's why nsithi mina more than anything ebalekile emhlabeni ayikho into eyodlula i-relationship with God. Jesus. Not just ukusinda it's a covenant. Thetha nge-relationship ekhoyo between wena noNkulunkulu because xa uthi ndisindisiwe ndinobudlelwano noNkulunkulu awunabudlelwano kwi-covenant isivumelwano soba ubomi bam ndibunika wena
wena uzophila kumna ndiphile leyo, that's a covenant. Then iyadlula from stage se covenant ongena kwi stage sokubuild relationship, umfile i-connection, incokole ntoba hayi mina noNkulunkulu sibanye, kuyaphileka, kuyamuveka, unceda kwinto yonke. So iyasetyenzwa ke indaba ye relationship nomoya ongcwele, ifana ne drug. The ixesha sayiqalayo iyayingena uthi songena be addicted benzima uphuma. Okay. Naxa sele mhlawumbe fumanise hey ndiyadina uhlala nabantu, ingathi ninzi into endingcolisayo emoyeni kanye endingcolisayo ingqondo, indawo enengxolo too much, uqoma ndidina uhlala apha, ndikhumbula uyohlala nomoya ongcwele. Nomoya ongcwele uboma uyayithanda, uyayonwabela lento. Jesus. Amen. Okay. Now ndifuna ke ngomfundisi ke sibuya singene kule ndawo ethi ndifuna ke ngungena kwi-kingdom of darkness and i-kingdom lena ye-light kaJesu. So ndifuna zo i-two ezinto ezo sezithatha kodwa from i-point of prayer and intimacy, because sikhuliswa nguSathana. Ndiyibeka ngolo hlobo elinjalo. Uthi ukhula nje ukhula ngoSathana, nezinto odibana nazo zinto zikaSathana. iTV fundisa uSathana yonke laa nto leya inje. So ndifuna undicacisele ukuthi kwenzeka ntoni ke in the spiritual world as uqhubekeka nokuthandaza, okanye mhlambi ndifuna ukuphangalalisa lo mbuzo wami ubana kwenzeka ntoni in the spiritual world when you pray, okanye kwenzeka ntoni in the spiritual world njengoba ubukela izinto ozibukela nje ngolu hlobo nditsho ngalo uba ukhuliswa nguSathana, then ke usuka kanjani kweza zinto, because I believe ukuthi uSathana njengoba esenza laa nto esikhulisa ngalaa nto wenza ukuthi singayofikelela masukule relationship kunye nalo moya ingcwele. So ezi zinto zeze zibuye ke ngoku zikwenza ungakwazi ukuthandaza. So that's why ndisithi khawukho unpackela cala lingaphayana, uba ke uyalunga nakuwe ndonqena uba ndimane kunqamla ubuye ke nguyongena ke ngoku kwi-kingdom lena kaNkulunkulu ke ngokuthi kwenzeka ntoni in the kingdom of God more ke ngoku mhlawumbi bakhona into onofuna ukuthi uyi-add up kuloo ndawo le injalo when you pray or when you become closer to God. Okay, sayiyeka ke laa mntu ongasindiswayo, ngifuna ukuthi ndithethe nabasindiswayo kuba ke sithetha indaba ye-relationship. Kodwa ungakho uyivelele nayo siqale phaa kulaa ndawo. Okay. Yes. Okokuqala ndizothina uSathana akafuni uyibona uba umuntu asindiswe. Okay. Okokuqala nje kwi-mission yoba ngokwe-vision yakhe uSathana akafuni noba abe khona noyi-one umuntu ozosindiswa. Okwesibini akafuni noyi-one umuntu ozophelela ezulwini. Okay. Ngokwe-vision yakhe uSathana ngase bonke abantu baseve yena, bakhonze yena, ibe ngabakhe nje. Alright. Because between yena noNkulunkulu kukhona le war between God and the devil. So ke ngoku indlela yokuvisa uThixo kabuhlungu ukuhlukumeza umuntu ngesono. So ke ngoku uSathana okokuqala uyayilwa into kubana umuntu asindiswe, noba singayilandela almost andingaze ndithi 80 or 90% abantu abasindiswe before basindiswe baliwa kakhulu nguSathana. Okay. Almost bonke nje abantu before basindiswe yaba imfazwe uSathana bazama ngandlela zonke ukuthi bangasindiswa, but ekugqibeleni bathini basindiswa, ebabambe ngendlela ezahlukeneyo. Banye babanjwe imijolo, banye babanjwe ngoba yonto nendenze izono kakhulu noba sandifanelwanga ukusindiswa, abanye hayi mina ndi-corrupt. Zininzi izizathu ezibamba abantu babathini bangasindiswa. Now xa sele ke ngoku kwenzekile waphuncuka umuntu wasindiswa, still imfazwe ayikapheli endaweni obipheli ibe ngathi ba worse, because after usindisi kuboma izithonga zikaSathana ziyavakala ivele kube worse ngendlela esesimanga. Kule generation yethu ke uSathana he's very clever. Indlela asebenza ngayo kakhulu i-deception, ulahlekiso. Into endiye ndayiqaphela nendiyibonayo into kubana uSathana uyalanduka okokuqala akazukuvuma uba ukwenzekile waphuncuka wasindiswa. Qoma hayi ke ungenile kwi-covenant yokusindiswa, because le nto ithi Nkosi uYesu ndiyakwamkela iba inkosi nomsindisi obomi bami fane contract. Bangathi usayina i-contract e-permanent yoba ubomi bami bobakho ine-terms and conditions zakhona. Now siyatshintsha i-strategy soku-attack. Abanye ke bazanywa amaphupha ndizohlala kuloo nto, abanye bazanywa zininzi indlela uSathana amzama ngayo, but ndifuna kwecala deception. Indlela zokuzama ngayo uSathana oqala qoma okay usindisiwe and yambona uzimisela into osindiswa kwakhe, ngizamenza njani, khangela izinto enzamlibazisa ngazo, spend ixesha elininzi phaa e-TV. Okay. The more ubukela i-TV futhi izinto ezingazi ukunceda emoyeni wakho is the more ufana nalento oyibukelayo, lento ozifeedayo nayo lento bayiyo. Okay. Ubukela kakhulu ii-movies ezininzi zipromote i-anger ne-revenge. The more ubukela eza movies zininzi phaya is the more now uba nala character eza movie.
Okay. The more ubukela i-wrestling is the more uzoxwaya abantwana. Because utheni uba iyakushape lanto because kwa i-TV igama lakho xa liphelele kuthiwa yi-television. Yes. Xa ulidibanisa nguthiwa ngu-tel a vision, which means whoever umuntu obukele onento edlala e-TV is telling his vision. Okay. Umuntu owenza i-generation uchaza i-vision yakhe, owenza uzalo uchaza i-vision yakhe. Mna ndiyi-target yabo. So xa ndihleli phansi di-audience bandiwinile. So yonke laa nto bayenza pha ndizo-end apha ndibayilanto. That's why xa uzobona mhlawumbi let's say kuzalo kubhombishwe i-ATMs, Yeah. kuyarojwa njalo njalo, uzobona eSouth Africa kusenzeka loo nto is because bashape i-character yalo mntu. So le nto oyibukelayo uyazifida yona and izo-end up banala character. Nomzalwane since yospenda a lot of time, yabo, no kwi-social media, yonke laa nto ayibukela pha uzawuba yiyo. You understand? Kufumanise ke wakekho sensitive spiritual and banqabile abazalwane aba very sensitive in the spirit in our days when it comes to icala lamadimoni, when it comes icala kamoya ngcwele, because sathana babambe kakhulu ngezinto ezininzi ezibangela bangakwazi babakhule babheke phambili entsindisweni yabo. So that's why nsithi you will never build a relationship noNkulunkulu without a sacrifice. Izininzi izinto ezifuna i-attention yakho efuneka ukwazi ba uzi-sacrifice. Yes. Okay. Ndifuna ke ungene ke ngoku more kulanda leya nxa ndiyithandile mala point yaza gates eziya. Okay. Uthetha ngayo ndiyafuna ke ngoku sesingene kulanda ke ngoku elalizwe la kwamoya ke ngoku more ngososivezele liqala ngapha ke ngoku ndilivile. Okay, into eyenzekayo sine earth sibe ne world. Okay. I-earth le it's a physical world. It's i-earth le abantu benze i-geography azawuyazi. Yebo. Sine earth le iplanet le kuthiwa i-earth, then sibe ne world. World it's a system. Okay. Yebo, into engabonakala, into engabambekiyo. Now sinelizwe ke la kwamoya. Pha elizweni la kwamoya ndiyafuna uyithetha into ethi nyani kwilizwe la kwamoya there is nothing hidden. Everything is naked. Okay. If ufuna undazi everything about my life, go in the spirit. Because there is nothing efihlakele ngobomi bami kwela kwamoya. If ndifuna ukwazi mandihambe ndiye emoyeni. Okay. Yonke into endifuna uyazi ngawo kwamoya i-exposed because ubomi bu-real kwilizwe la kwamoya, because what we see in the physical world iqale ya-orchestrator in the spiritual world. Okay. Now, awuzo kule question yakho yothetha ngendaba zama-gates. Okokuqala andifuna ude ndiyitsale kakhulu. All over the world there are demons. Okay. Noba ungaya elwandle uzofika kugcwele amadimoni, noba ungaya kumazwe onke uzofika kugcwele amadimoni, noba ungaya pha amadimoni agcwele indawo yonke. Okay. Now xa ujonga even nangokwasebhayibhileni uzofumaniseka into yokubana there is a war, a serious war between the sons of God and the sons of the devil. And iyawuhlala ikhona lo mfazwe leyo. Okay. Naxa ufunda iBhayibhile from the Old Testament, it was a serious war. Ezamfazwe zasilwa phaziliwa physical uyazibona, but in our time silwa ngendlela ya spiritual. Alright. Now that silwa ngendlela ya spiritual, ndinento ethi ke mnake xa usindisiwe to Paul, we are not wrestling with flesh and blood, but with the principalities, the powers and the forces of the dark world. Lawo ongamadimoni operator ngokwe-rankings zakhona. Okay. You understand? Yes. Ndicela ukwenza umzekelo ngendiyale Cape Town kuba ke ndise Cape Town right now. Yes. Kule ndawo yalapha eCape Town okokuqala nyhani endaweni there are spiritual gates. Okay. Yebo ukwazi ungena endaweni unless ungene ngegate. And whoever own ama-gate own i-territory. Okay. So yonke le mfazwe ekhoyo imfazwe yama-territories, and then ke ngo-owner okanye ophethe ama-gates nguye ophethe indawo. Okay. Usathana ke is very clever, uyayazi le mfazwe kudala walwa. Mna ndiphila kwezi sizukulwana sethu wayesilwa no-Enoch, wayesilwa no-Adam, wayesilwa no-Abraham, wayesilwa nabantu abaninzi, yayibona. So ke kule ndaba yama-spiritual gates usathana uyayi-understand if ndibambe i-gates zaseCape Town. I-gates zindawo ekubuildwa khona kuthiwa zintoni ezinto ama-altar. Yebo, njengoba okay mandiyibeke kanje umzekelo. Let's say pha kwitonela esuka apha ku-N1 xa usuke e-Eastern Cape okanye uphuma eCape Town kunetonela. Yes. Umzekelo pha etoneleni uzofumaniseka uba it's a gate ongena phi eCape Town. Xa uzongena eCape Town uzofumaniseka uba there is an altar
kwela gate kulaa ndawo because it's a gate. Njengoba khona la altar, intoni altar, it's a place of sacrifice, it's a place of worship. Okay. For i-control, ukuba ukwazi uba bene-control of indawo. Number 2, njengoba khona la altar, kukhona a chief demon in charge of the altar. Okay. So that lizokwazi uba libe ne-influence kwi-territory. Ngamanye amagama lithi ke lidemon wonke umuntu ongena apha eCape Town nendimazi bungena ezothina apha eCape Town. Okay. Athatha azesireport kwamanye amademona in charge of indawo into yokubana nakubani qaphelani sivunga usuke e-Eastern Cape endaweni ethile uze Cape Town uzofuna umsebenzi. Okay. Okanye usuke e-Eastern Cape uzoshumayela. Okanye usuke e-Eastern Cape uzokwenza into yebusiness. So ifile yama vele bayazi because egate negate kuyascanwa. Okay. Ukutobana uzothini apha umzali khona enye indawo enhlala kuyo ngapha ya kunento ekuthiwa ziboom gate ke awukwazi ungena ukhupha license yakho iscan license yakho iveza onke ama details akho and everything nemoto yakho yascanwa uveze everything ngayo before ungene pick la gate. Yes. Ube kanti ke uyangena kule ndawo. So whoever that owns gates owner ntoni i-territory. Now ke ngoku uzawu attack according to into izele kulo ndawo. Okay. So once ke indawo yabanjwa ke ngalama demon nebandla nabazalwane baba nendlela ababanjwa nabadistractwa ngayo ukuthi bangabikho strong so that bazothini bangazukwazi ukontrola ilanduka i-territory kanye bawine indawo. Once i-demon laba in charge of the gates of the city or indawo then lizoba kwenza sure ukuthi li-influence abantu bendawo nokucontrol abantu bendawo nokulawula abantu bendawo. Bona abantu besela utshwala, bona abantu bethengisa imizimba, bona abantu bezinikele emjolweni, bona abantu bengamfuni umbono uYesu, bona abantu bengamthandi uYesu, bona abazalwana abasindiswe ba lukewarm, banye bayabantu, bone imvuku kungekho zimvuselelo, bone kungekho kwa move of the Holy Spirit kwindawo. It's a sign ukuthi ama spirits are in charge of the gates of indawo. Okay. And then nebandla linendlela elivalwe ngakuthi mabakhonze. NjengoFaro wayesithi Moses ndiyavuma ukuthi nihambe niyomkhonza uThixo nentabeni kodwa ningabikho kude niphinde nibuye. So whoever that controls the gates uba nepower neinfluence kanje ngoFaro. Lanto wayifuna uFaro kuIsrael ukuthi anangxaki qhubekani ihlala lapha eEgypt niye entabeni ithandaza uThixo niphinde nibuye. Njengakuthi mabakhonze babheke enkonzweni ayongxaki. Vele abana influence. Okay. And bastrugglisha even to win souls because kunama demon in charge of gates as a influence. Mase kabazalwane bana influence ivangela ihambi masenza abazalwane benza into eziphoxayo ukuze abantu abahlala in this area kanye kule ndawo bathi ngamaxoka abazalwane. Jonga wawa lwesinsiwe serious mna sasinselwa ntoni. It's a sign ukuthi kunama demon in charge of the gates until kude kuvuka abantu abazothandaza and destroy lama demon bathi take over and indlela yokuthi take over ayikho ngaphandle komthandazo. Okay. Ayikho ngaphandle komthandazo kuliwe ku destroy njalo njalo. That's why xa ujonga ibandla lakudala xa sibalisa ngalo hey sibalisa into ezinkulu. And asikwazi thina ubalisa ngebandla langoku sibalisa sikota abantu bakudala ndibayeka baseBhayibhelini apha eSouth Africa kuyathanda ukota otata uNgidi, utata uNJ Stone, otata uBhengu njalo njalo. Ngabantu ababe understand abayenza and xa ulandela ihistory yabo ngabantu ababethandaza kakhulu because the more you praise the more ududula amademon endawo and umoya ingcwele akwazi ba asebenze noThixo usebenza ngomuntu. Akubikho easy into bani uNkulunkulu asebenze endaweni engekho umuntu ozozi availa ukuze umoya ingcwele deposit amandla akhe anointing yakhe asebenze ngalo muntu kulo ndawo. So once umuntu akwazi ke to take over the gates zendawo spiritual ethandaza kuba izi ukuthi ivangeli ithini ispread bene influence kwakuvuseleke namanye amabandla vusene nabanye abantu abasinzwe aqoma umuntu hey benkade nisinsiwe but bendirelaxile. Okay. Ngitense over kushumayela ubani endaweni ethile ngoma hey liyavuka nebandla uvuka iopen air kumintente kube busy nomuntu ebekade edlala insindiso bona abantu bayachinthisa sign ukuthi demon lendawo liyafa and liyohlulakala umoya ingcwele is taking over through abantu bakhe. Bona abanye abantu bevuka bethandaza ebusuku bengathandazi religiously khona nto uvuka nje uthandaze babe egameni kaJesu uya ngoba bendithandaze. No, uthandaza ude uzive into bana there's something kune shift enzeka in the spirit esenziwa umoya ingcwele. Bone kusindiswa abantu, bona amaphara eguquka, bona abathengisa imizimba beguquka because kohlulakala idemon ebekade li in charge of the territory. Now umoya ingcwele is taking over ngabantwana bakhe. That's why no Joshua wathi xa efika kwelizwe laseCanaan step number 1 wafika kona igate ekuthiwa ndoni
lo mlambo bewuvula wela nene Jordan. ufika khona eJordan. Step number 1 bajonga negate yaseJordan, abazukwazi ungena eCanaan bengadlulanga kule gate. Step number 1 they have to badlule kule ndawo. Nabantu baseCanaan babeqomba hawu Joshua nobe siza kodwa simazi uzowela kanjani azofika kwelizwe until unkuthatha ama instructions from the altar of prayer. Okay. Xa inikezwe ama instruction kodwa jonga Joshua, uMoses yena ulwandle olubomvu walivula ngenduku. Kodwa wena uzalivula ngantoni? Ngetyeya yomnqophiso. Thatha amadoda athwala ityeya hambe phambili. Ityeya represent abani? Presence of God. La madoda athi xa nyathela umlambo amanzi kodwa maluwele ibandla. Even sefikile ngaphesheya kodwa Joshua do not attack. Do not attack. Thatha bonke abafana boluse, which means prepare them, train them for war, because you are here to take over the territory. Emva koko Joshua wathi asogqiba waphinda waya kwi-altar lakhe lokuthandaza. uNkulunkulu ndiwenzile umsebenzi ndigqibile. What is the next step? uNkulunkulu wathi okay, no, it's fine now. Qalisana uattack. Likhona indawo ekuthiwa yintoni? iJericho. Le ndawo seJericho ke it's a strong altar. Ongaphakathi akakwazi uphuma, nongaphandle akakwazi ungena. That is the strongest altar. Esinabantu abangakwazi uphuma nongena abangaphandle, which means that altar was very strong. uJoshua engenokwazi lophula nje uba hayi ndiyathandaza, kumele uthatha ama instructions from indawo yakhe yokuthandaza. Xa ethola ama instructions from the Holy Spirit ukuthi kufuneke wenze njani, uthi uNkulunkulu xa ethetha, Joshua, I've given you indawo yaseJericho. Yes. Nenkosi yakhona nabantu bakhona abaqhela ukulwimfazwe. Wathi ndikunikezile, wathi kodwa le ndawo uzoyithatha ngenkemzo, uzoyithatha ngeworship. Jikelezani le ndawo for 6 days. Day number 7 thathi worship azuzibeke phambili, uhlabelele, saliqhekeza le-altar. Wenza njalo, and as a result kwathi kusodilikela altar leyo baqala babulala yonke into yayiphanga phakathi, which means he was taking over. Awukwazi bungayiwina indawo unless ududula amadimoni aphethe indawo. Even noJesu before enza imvuselelo yakhe wayizela wayiqonda ukuthi I cannot win up ngaphandle kuba ndithini ndihambe ndiyothandaza. Wathandaza 40 days and 40 nights. Amadimona in charge of indawo, which is the devil, wafika entabeni oqoma, hey, ingathi ndifuna ukuluza, mandiyo attacker lo ohleli pha entabeni. Wamzama kuJesu ngandlela zonke wancama. Nangoku wathi uJesu esehla entabeni wayephethe imvuselo enzima. Kuphiliswa abantu kusenzeka into ezinkulu. Amadimoni ekhala sithi siyakwazi ngonyana kaThixo. So idemon likohlula ngeweight onayo in the spirit, because lijonga emoyeni ukuthi uneweight engakanani liyakuscanner likujonga ispirits njalo njalo. So lanto bane relationship with God, it's very important. Yiye producer ezinto. Awungeke ube ne vision from God unless you have a relationship with God. Angeke ube ne ministry unless you have a relationship with God, because zonke izinto abantu abazifunayo, anointing, ministry, vision, ukusebenza kaMoya ziproduce i-relationship onayo, ziphuma pha la intimacy relationship you have with the Holy Spirit. Yes. And ukuze ukwazi ukuyi-maintaina noMoya Ongcwele asebenza, kufuneka ugcine la relationship ungayilahli, ihlala ikhona. Siyabulela mfundisi kakhulu. Ixesha lethu liyaphela ngoku. Iflight yakho andifuna uba ekushiye, but ndiyafuna man before ube uyasishiya. Amen. Khawusishiye nemvuselelo yomlilo. Since ndikwazi ndimazi ke babukele umfundisi. Kone message nje emtyaye nemtshisayo apha enhlizweni yakhe indaba yemvuselelo yomlilo. Now that singaba bazalwane sidangele mfundisi, uSathana ngoku ukuyibona lanto yoba uthi usilwa ube ungaphansi ubusithi ekwetini ibandla likaNkulunkulu xa lijongile ngolilo challenge njalo lithi kwedini kuSathana kodwa liyanhlithwa lingaphansi ngelo xesha elinjalo. Now sedinga lemvuselelo yomlilo. Ndihalela nje ukhe ndikunikeze nje elo xesha nyana nje lincinci linjalo, and then from there ukhona lo muntu ufuna ukwamkela uYesu, ukhona lo muntu othi naye uphelele ngamandla endleleni, mhlawumbe omnye ezinto osithethayo kunemvuselelo eyenzekayo. So sizahalela ukuthi abo bantu basibuyisele kuYesu ngokuthi bamkele uYesu after uthethile. So soqhubeke kanje, ndifuna usidibanisa, ndifuna ukuphazamisa usidibanisa zombini ezo zinto ezo, and then we will pray also for nabantu abagulayo nabanengxaki. Uba bekuya kunokwami wokumuntu obukeleyo osindisiweyo, benombuza question ethi maka mention just umuntu oyi-1 wakwazi simvuselelo without prayer. Ungahamba uye uyiqale from ekuqaleni iBhayibhile, uhamba udlule eBhayibhileni. There is no revival without prayer. I-prayer yiyo ezisimvuselelo, yiyo ezisa umlilo, yiyo ezisa imvuselelo. So into endingayikhuthaza mna ebandleni nakubazalwane bonke, makubuyelwe emthandazweni ngenkani.
andifuni uxoka even alapha kum akukho lula ukuthandaza ndisatsho mina kwizinto zonke ezinzima kulula kum ufasta kunokuthandaza ndiyababona abantu abaninzi boyika ufasta because ifasting iba yi7 days at least andizutya for 7 days after 7 days ndiyatya umthandazo every day athathe ndiyongena encwabeni so noma ndikoma I don't feel like praying namhlanje that's why ngithi umthandazo wona onzima ekuseni emini awunaxesha li10 and umthandazo once wabuya umva noba iveki uthi xa uphinda ububoma kunzima uSathane sevale kaninzi intobana makuthini makungathandazeki so ibandla mina ngalikhuthaza ukuthi malibuyele emthandazweni indlela ke ngalikhuthaza ngayo anihalela ukukhuthaza ibandla lonke because xa ndithi ibandla lonke adiqinisekile izokwenzeka okay ibingaqalwa ngumuntu oyi1 umzekelo mina njengoba ndingusifungu kudala nami ndisho into omthandazo but abantu abatheni baya blessed abantu that's powerful amen nyanisile but itheni ayide yenzeka until athonwe ukuthi no man ukuba mina ngokwami ngayiqala apha kumi imvuselelo mina ndiziyele ngenkani yothandaza ngenkani ndingacengile nyama okay ngacengi zonke into ezifuna ukunidistracta ndingene nzulu ekuthandazeni umoya engcwele uzombona uzozisa abantu bona abantu ubone mhlawumbe sekunomzalwane othile iqomba hey ndithe xa ngincokola nawe ndeva amandla uyabona ubone kuzaleke wesibini efuna uzothandaza nawe naye njengoba uthandaza iqala kanjalo ke indaba emvuseli ayiqali nangabantu abaninzi iqala nangomuntu oyi1 no Yesu wayiqala ngomthandazo wayigcina ngomthandazo nabapostile banikeza umyalezo clear othi kubo ningaphuma eJerusalem until nibhaptizwe ngomoya engcwele and ngelixesha baphaya ithi iBhayibhile xa ithetha chapter number 1 in the book of Acts ithi balinda you must wait igama elithi wait ngokweBhayibhile ngokwaseBhayibhelini lichaza umthandazo waiting in prayer in other words njengoba uJesu wahlala nabo for 40 days bafundisa ngekingdom after i-resurrection wenyuka ku day 40 la 10 days because umoya ngcwele wafika ku day 50 la 10 days babehleli according to my own revelation and understanding babethandaza because balinde bethandaza ngexesha bethandaza kuthiwa bafika umoya ngcwele ngesaqhuphe zange afike behleli bencokola bese libani ixesha ufika nina lo moya ngcwele kudala silindile no wafika bethandaza benjalo babhabhadiswa ngomoya ngcwele Jesus be 120 abantu ababizwa abaninzi bebizelwa phi endaweni yokuthandaza but only 120 abantu abaresponda kolwabizo olwa that's why ngithi lubizo lwesibili into yokuthandaza xa befika bethandaza wafika umoya ngcwele kugcwala umlilo bathi xa bephathwa nguPetro imessage yakhe yokuqala about 3000 abantu abathini abasindiswayo baspreada yagcwala lathi bandla eJerusalem kusindiswa abantu napa bebethelela uJesu bethuka uJesu basindiswa kula message because babanjwe ngamandla emvuselelo kubazalwane aba na ngelixesha abahleli pha abapostili nabazalwane ukhonzo eJerusalem wayebona uNkulunkulu bahlelele ntoni aba ndifuna bahambisa umlilo nje wathumela abantu ukuthi mabathini mabancike batsho bathi sa umuntu aphamba khona uqhumisa umlilo yashumayela uhambe eshumayela qha uhambisa ivangeli uyathandaza so imvuselelo iziswa kukuthandaza xa abantu bethandaza besithi go deep emthandazweni iyeza imvuselelo ngenkani ndiqinisekile in our generation kunzima ukuthandaza so ndizokhuthaza umuntu obana nyana abantu mabathandaza enye ke indlela uSathane asibambe ngapha ngoba sivale ifone hayi andifuna uxoka nditsho even nalapha kum nami xa ndivuka ndiphutha intoni ifone ba iphi ifone ndihlala ifone isigqiba ndinanzo jonga imessage pheli 2 hours okwendlela kuWhatsApp phume kuWhatsApp ngene kuTikTok phume kuTikTok ngene kuFacebook phume ngaphandi nemessage ndinabantu abadinga imithandazo ndeba ngajonga uthe bethu 10 wangajonga you from 5 o'clock on sephone angisakwazi ukuthandaza Sathane ndivale mba so la nto idinga inkani once waqala ngokuthandaza na ku-social media ubikho mde wenza lento ufamba uyenza ku-social media udlule uqhubeke ubheke phambili so iSathane indlela asibambe ngayo our generation akasibamba ngama-dev worshipper labhabha imichayelo sibambe ngefone so into yokuqala efuneka uyisacrifice lixesha olispenda kakhulu phi efonini nezinto ezininzi ezifuna attention yakho ezidistract push yourself to prayer force yourself to pray uzayibona imvuselelo Jesus sasibamkelisa kuye sabantu wena ke ongasindiswanga okanye wena owawusindisiwe kwenzeka ebudeni bendlela wayilahla insindiso
uYesu senenceba noba uyazigweba uzibona ngathi awufanele ukusindiswa noba uzibona ngathi wona kakhulu ngathi wena ufanele ukufa njalo njalo uYesu uyazixolela izono zonke azihlamba azilibale azicime nezakho izono zingaxolela ndiyakuthembisa namhlanje kuloo ndawo ohleli kuyo thatha isigqibo sokunikela ubomi bakho ngokupheleleyo kwinkosi uYesu uzazixolela zonke izono zakho alibali Ndicela kuphakamisa izandla zakho uvala amehlo ukholwe noba uyibukele efonini beka ifoni nje pha wena ujonge phakamisa izandla ukhole uthethe lamazwi ukhola ulandele nje emveni kwami uthi inkosi uYesu namhlanje ebomini bami ndithatha isigqibo sokunikela ngobomi bami bonke kuwe ndiyakwamkela yiba inkosi nomsindisi wobomi bami uxolele izono zami zonke undihlambe ngegazi lakho undenze ndibe ngcwele enhlizweni yami nasemoyeni wami namhlanje ndiyakhululeka kwizono neziqalekiso zobumnyama ngegama lika Jesu waseNazaretha Nkosi uYesu lawula ingqondo yami lawula inhliziyo yami lawula ingcinga zami ngegama lika Yesu waseNazaretha wena Sathana namadimoni akho ngithatha isigqibo sokuhlukana nawe ndiyakulahla nezono zakho ndisindisiwe ndingumntwana kaThixo ngegama lika Yesu waseNazaretha baba siyabulela naba abantwana bakho bethatha isigqibo sokusindiswa ngalomzuzu ndiyakholwa uyababamba ngesandla sakho uyakhululeka emphefumulweni khululeke engqondweni khululeke emoyeni khululeke enhlizweni nabagulayo uyabaphilisa nabahlutshwa imimoya bayakhululeka ngegama lika Jesu waseNazaretha moya ngcwele bagalele nabazalwane babuyele ngemvuselelwe namandla bagcwala imvuselelo bagcwala ukuthandaza bahambele phezulu nezinto ezalahleke ebomini babo moya ngcwele azibuyise zonke egameni lika Jesu amadimoni bekade babambile Nkosi atshe aphelelwe ngamandla ohluleke ngaligama lika Yesu waseNazaretha siyabulela moya ngcwele uyababamba ngesandla sakho esinamandla egameni lika Jesu uvuselela ibandla lonke in Jesus Christ's name. Thank you Lord. Amen. Amen. Mfundisi wami siyabulela mani kakhulu. uThixo nje angakusikelela more and more. This was very powerful. Ngiqinisekile ukuthi ayindimanga ndoda ovuselelekileyo because nami njengoba ndihlela lapha nje ndifumane imvuselelo namhlanje kwezinto uzithethayo that I need to go more with prayer ndiyothandaza more. Kunento nje oyibalulileyo omane uyimention apha ekuthetheni kwakho into ethi babe mani beyothatha instructions from God. Moses aba no Joshua nabo bamani bethatha instructions from God. So ndibambile la point leya uyithetha apha kula ndawo ukuthi ibalekile la nto ukuthi ungahambi ngawakho amandla kuyo yonke into oyenzayo that you must go and seek God uhambe uyofuna umthandazo uyofuna uThixo emthandazweni. So ndibambile kakhulu naleya indawo ubuyithetha apha yana ngoba ke nyani on a serious note siyama ngowethu amandla in most cases and then le ibuya izoscost. So ndiyakwazi ke ngumuntu busy nakwi social media uThixo ukuvusile kwexesha lokugqibela leyo into ke I don't doubt it ndiyayibona futhi senzeka. Amen. Abantu xa befuna ukulandelela bakufumana phi futhi nikhonzela phi pha kwelacala leni nikhonzela kulo phaya? Okay, kwi social media ndiyafumana ku Facebook ndinguQ Qaphelani Sivungu on Facebook on TikTok. Bhala kanjani pha lo Q? uQ. Okay. And Qaphelani Sivungu. Okay. On TikTok Pastor Q, just Q Sivungu, Pastor Q Sivungu on TikTok. Inamba yami lana libiza na. Yeah, ungayibiza. Okay, inamba yami it's 071 94 98 702. That's my number. Yafumana kwi calls na WhatsApp. Okay. On YouTube Pastor Q Sivungu Ministry. Okay. Ukhonza ke sikhonzela eGauteng eKempton Park eBashley North. Umuntu okwelacala seGauteng ongena nkonzo siyakhonza. For now siyakhonza on Saturdays. We are planning imvuselo enkulu ezobise Soweto very soon. Okay. uNkulunkulu yasinceda kose KZN siyakhonzela ePine Town eDazini kwindawo yaseBanikeni. All right.
Hayi ke siyabulela kakhulu. Ndiqonda ungaphoswa ke wena ke umuntu ose-Gauteng. Ngoba baninzi abantu bamane bebuza uba sikhonzela lapha eGauteng yabona. Naku umfundisi okhona kwela cala ngapha yana. Kusuka abantu komaSoweto bayotshona pha komaKempton Park basuka abanye ngapha komaDavidton koSprings kobani zonke eza ndawo eze babaleke bayokhonza phaya. So nawe ke ngicela ulandele umfundisi uhambe uyokhonza wena muntu ose-Gauteng. Ku-TikTok kusanqabile ko-live beke waxhaphaka kakhulu. Kodwa ke ndiyacinga uba uzawubuyela mfundisi ko-TikTok abantu bakulindile. Uzabuyela. Wena ke mfundisi ke nikhonzela phi ke? Okay. Bakhona bazobukela bathi hayi nama ndiyobukela ndiseKapa ndibona uPastor Sivungu. Okay. Njengoba beseKapa ndiphose ngalo mvuselelo. So ke ndifuna bayazi ba wena ukhonzela phi. Ndihlekiswa into manje ndiya interview yaqala ukwenzeka le manje ithi ni interviewer. Iskiphi ndichike lento le ndikubuze mina. Sikhonza lapha eCape Town mfundisi Crossroads kwelicala sePP Garage. Isitrato sakhona ngabhala nje corner of Cabo and Gwai Street, Cabo and Gwai Street Crossroads. Izala kuthatha yokubeka ke iGPS yakho apho sikhonzela khona. Nansi ke phone number yami ithi 078 327 9645 ndiyiphinda futhi 078 327 9645. At the same time ke ndiyafuna into bana unilandele lapha ku Facebook nikuPST Bathanda Cwasa on Facebook, PST Bathanda Cwasa. Ndine messages endibana ezibhala phayana ke ku Facebook, ku YouTube Bathanda Cwasa ndibona ezubona. Ndicela kaloku mzalwane wami usosucofa nje ligama lithi subscribe lapha ezantsi apha nje ungalishiyi nje ucofe nje phayana. The more subscriber the more no YouTube azoyibona ba hey serious lento lena siyenzayo apha. Inkosi kakhulu ke ndicinga elami icala liphelile ngokanye lami ixesha liphelile. Kasibhabhayise ke mfundisi. Baba yini? Amen. Baba yini Vietnam sawubonanani ke again kwixesha elilandelayo. God bless you all. Amen. Amen.